E maiyafua morotfua moribó de yián biccác goríbo. E maiyafua morotfua ibáre nomaz foribálla, ruza raibálla, zakat dibálla, hój goríbálla, tufi dibálla, dari raibálla, miswak goríbálla, tosbí goríbálla, tahajjud foribálla, awabin foribálla, ecrak foribálla, duha foribálla, tin din no zaibálla, cilla haçibálla, goctó goríbálla, zena no goríbálla, suri no goríbálla, dhati no goríbálla, foriyar hók no háibálla, maiyafuaindóre cúamir naformani no goríbálla. Rosule formadde, ar zonottú waz gorá no foribó. Ibáre moute waz goríbo, moute waz goríbo. Waz hone goríbo? Mató na ze? A báiyo, báiyo, dustó ar buzurgó, duniyai iánor maze añára táki faijjum né, za goríbo. Ful tuli diyé de zerfare nibálla zen ek din na ek din boraite aiyé. Añí edde onore ful tula giyé goi. Añí edde onore nibálla yó ek din boraite aibó né no aibó? Mató na ze? Aibó né boraite? Há? Maiyafuare nibálla ze boraite aiyé, ze gari ainné, ze uansat ainné, maiyafuare findaibálla uansat ainné diba, no buzó, asín rong, gong kan rong, no buzó, anni rong, lal rongor, oloidda rongor uansat ainné de. Ó duniyar insan ókkol, alem o, fadel o, mastor o, daktor o. Añí zettót mori zaiyum boi, añí mori bade añáre nibálla ze uansat anibo, ibá dóla né lal? Há? Mató na? Hoilla? Añáre bára nibálla ze gari anibo, yián hosakka ola? Mató na ze hosakka? Adonor gari anibo né? Adonor gari no sino bálla. Sabun, hafur, ator anibo né? Adonor gari anibo, dóla gari anibo, dóla uansat anibo. Ani bade maiyafuare gusól gorai, zettót maiyafuattú bua goraiyé, maiyafua ekka ekka monor bútore beci kúci né hom kúci? Beci kúci, kintu maiyafuaindóre 28 bosór mai hañde né? Mató na ze? Tóu no hoódde bútore kúci óile hañde ká? Ze góror maiyafua 18 bosór táikke, e gór yiánore félai, maa baf félai, zargói de yiánor óiyali tuli maiyafua hañde de aza, bútore kúci né perecan? Mató na bái? Kúci no na? Bái, ó, ke só báiya, baiththá gorí homodde onoráre maiyafuare añsáiballa bua gorai dile maiyafua ekka ekka hañde lazottú. Añzoni ainné dile añzáiyore lal uansat ainné diba findai. Zettót maze ainné de garir forom sirom maiyafuare bua goraiyore. Fisóttu garir giyar tuliyóre, fisór falda diyan tuli, maiyafuar garir maze feti borer. No buzó bálla de hosfor borer. Hosfor boriyóre nal goitte esa deri no né? Esa deri no né? Ettór maze maiyafuaye asti gorí dherebar dhára hoódde. Dherebar sáb bel golor goi de no né? Zaga hoddúr dure buli hoór. Sóore bore gele gom no óibo né? Hala basta beci bála noó. Moóror bad óile sek boiye bole zaigóiye na. Hone hoódde? Mató na ze? Dherebar hoódde, ó dulhen, cóuziya mocíbu, fúziya mocíbu. Dhora no foribó, sinta gora no foribó. Iín añára bekkín lain gorí aiccí, deri no óibo, mallin boijjé óile zaiyum boi. Hone naki no? Ó duniyar musolman ókkol, húbu mesal endilla añí moribar Háyate táite moutor saman zodi zuguri félai de óile, buijjó né no hoó? Nomaz fori félai, ruza raki félai, zakat di félai, hój gori félai, maa bafore zein gori mana fore mani félai, maiyafua cúamire zein gori etaat gora fore gori félai, córiyot mutabek bekkín añí moutor baador saman zuguri félai de óile, zettót maze añí mori baade añáre gusól diyóre, dola uán sat findai, zettót maze háittat búa goráibo. No búa goráibo? Garir maze búa goráibo, gari honnán? Mató na ze? Háittat búa goráiyore ekkíni gorí maincóre deháibolla, uçánor nela deri gore né? Mató na ze? Deri gore de, ettór maze murdaye ki hoó bóle hoói faro ni? Muttafak alaih hádis, Buhári Muslimor hádis. YouTube no, Facebook no, WhatsApp no, Google no, Opera Mini, Messenger, TikTok no. Sóiyi hádis, Rosule formadde, maiyafua murdare nelaiyóre koborot nite deri goríle, murdaye ki hoó bóle hoói faro ni? قالت قدموني، قدموني. Ó mor decibacíya ókkole, more deri kiyólla goró, more ekka zoldi goró, hára barai do, rasta dure no ne, zaga foribo, more hára koborot golai do. Hone hoó de? Mató na ze? Inire Rosule hoó de, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Buzí faijjó né? Salari fai giyói de ítaralla, moutor siñçi aiccé de eri. Añáratte aijjó Allah dile dhuáñ dhoóñr. Aijjó añí Maldini sendal findí, aijjó añí gibini gonji gat di, aijjó añí córuwa longi findí de, añár hanor maze earphone, átor maze Baidu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone. Há? Añáre ne mout aitó? Allah billah, sáçai loi zaiyum de moutore. Moutor siñçi zeén bura maincólla aiccé, fuñcca fuaindólla yó aiccé né? No aiyé bolla? Aiccé né? يا صاحبي لا تغترر بتنعم، فالعمر ينفذ والنعيم يزول، وإذا حملت على القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. Allar buzurge formadde, ó bái, Allah tore diyé de háyat loi, Allah tore diyé de dhuáñ loi, Allah tore diyé de kemota loi, Allah tore diyé de pawar loi, bol loi, cokti loi, foicá loi, rot bol loi, لا تغترر, duka no háis. Duka no háis. Kiyá hoór né? فالعمر ينفذ والنعيم يزول. Allah tore ze háyat diyé, háyat yián táibo né, furai zaibo goi? Mató na ze? Táibo né? Táibo? Háyat no táibo, no táibo, no táibo. Allah añáre ze kemota, pawar, foicá, doulot, bol, cokti diyé, iín táibo né náki no furai zaibo goi? Mató na ze? Allar buzurge hoódde, bonda, mone rakís ki? Tui zettót maze tor báiyoré, faraillare, decíttare, maáre, baforé hañdot loiyóre koborot nizai, zettót maze meçit golai diyabi, فاعلم, zani lois, بأنك بعدها محمول. Tui zeilla aziya tor baforé, maáre meçit golai diyaccós, háilla binná toreyó sairзone hañdot loi meçit golai diyaibó, meçit golai diyaibó. Aibó né? No aibó? Hotón aibó zana asé né? Mató na bái? Asé? بگریزد نظر کن تا ببینی، زمانه همنشینان را چه کرده. Ó bái, koborstanor dhákottú yar funanoddí fañt fañt longi matái, thap thap senthar fuçaiyóre, Mera Miya, Ulda Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok sai sai koborstanor dhákottú borai gorí añçi zor gorí de bái. E duniyar insán ól, báfi saic. Ze koborstanor dhákottú añçi zor, e koboror maze beggún furan kobor né náki nuwa asé? Há? Beggún lamba lamba kobor né náki baiththá asé? E baiththá koborot dhoóñr manúic diyé de náki gura fuain diyé de? Há? Tóile buzá za de koboror maze gura gunottu zagói fore, maiyafuaindottú no zagói fore, morotfuaindottú no zagói fore. Thík né bethík? Thík. Há? Thík. Bái, ó dustó ar buzurgó, añárar decót hon zagat no hoiyúm. Ek góror maze sabun di dholi dholi óre sáta nota fán gorí, sen mari mari, ator bebohár gorí gorí, hefazot gorí, cúndor gorí solilam de gá. Háilla binna koborot gele lok fuge berai dóribo, berai dóribo. Óne? No falla. Bái, ó dustó, ze zagar maze añí morile eri aibo, zaga yíanor nam ki nam? Zibonot ar waz fúna no foribó. Ín yad gorí do dóile. Kobor añáre nitti hotá hoán hoi, hoán hotá hoi dhak marer? No mate. Ek nomborot dhak marer, أنا بيت الوحدة. Kobore dhak mare de, ó duniyar fidor uore ec gorí gorí solo de bái. Dhul thabala nas gan gorí gorí ore fuziyain dolla boano de bái. Há, yaba hái hái ore one ec berot thiañ mari mari nazayez torika loi foicá hamot de bái. Zena goródde, dhahati goródde, kidnap goródde, báiyere báiye súri mari holai dódde bái. Monot rakís, tui duniyaittú mori baade tore ze koborot aníbo, e kobor ibáye hoódde añí ekelar gór. Kiyór gór? Kobor fúañijjar gór né ekelar gór? Mató na ze? Eriya, thík asé? Añár huzure hoiyé dé, ze bibire añára bicí ador gorír, ze bibire añí no hái hábar, no hábar? Allah, ken? لم تر للمتحابين مثل النكاح. Duniyar maze duwá maincé muhábbot goré dé, ezzon loi arezzon loi muhábbot goré dé, biyai biyai muhábbot. No buzó falla ze, fuañijja fuañijja muhábbot, ustad cágirir muhábbot, classmate classmate eggúa muhábbot. Na, no niki? Ere bútore duniyar maze duwá maincé muhábbot goré dé, ere bútore miya bibir muhábbotor dhoil duniyar maze ar kissú asé? Ehón añárar decór maze waz bicí ór né hom ór ze? Ze? Fúna bicí né náki hom? De? Fúna bicí né hom? Fúna bicí, mana ka? De? Fúna bicí, mana hom. En no né ze? Alhamdulillah, añára ehón hazire bilai ói giyói. Hazire bilai ói bóle añár siyara fore Kuran Córif. Añára waz fúnte fúnte añára eddúr hazire bilai ói giyói de, moloi sábe kútbar maze ayat zibá forer, fúañti fúañti fúnoi óle hoi fare de, moloi sábe aijja maiyafuaindór waz goríbo de beça. Ayote hoór. Moloi sábe aijja nomazor hotá hoibó de, ayate hoór, en hoi ótfa. Fúna eddur bec ói giyé goi. Kintu mana beci né hom ze? Mató na ze? Hom. Fúna mutabek mana zettót noór. Buzá zadde añára waz hoódde moloi sáb ólor bútore nene súincá asé falla. Ar noóile moloi ólor hotá fúni añára mani kiyá nofarir? Etolla aijja aññí onorár sámne eén uggúa moloi sáb dahái diyum, zibár bútore súincá nái. Ya moloi sáb ól ziíne waz gorér, inor bútore kissú gondhugul asé. Etolla añára amól gorí nofaridde falla. Eén uggúa moloi sáb zodi aññí onoráre dahái di fari, zibár bútore gondhugul nái, zibár waz fúnile beci hañdani aiyé, zibár waz fúnile beci manani aiyé, zibár waz fúnile ar oinno honókiyór waz fúna noforé, éilla uggúa moloi sáb zodi aññí onoráre dahái di faillé, íba aníle gúm óibo né náki moloi sáb ar gún aníle gúm óibo de? Mato na de. Ar no mato. Íba aníle gom no óibo? Ek. Yá añára moloi sáb ól ziín onorá añáráre dawot do. Ítararé barái ana forer, barái diya forer, bát faní diya forer. Abar zaibar cómoi moloi sáb zekká dua goijjó ze, átor muúr maze lefafa uggúa golai diya forer. No ze? Aijja aññí onoráre ze moloi sáb dahái diyum, barái diya no foribó, barái lowa no foribó. Moloi sáb íbare hána faní yó diya no foribó. Moloi sáb íbare zaibar cómoi ze lefafa yó diya no foribó, lassong ó diya no foribó. Moloi sáb íbare kiyó diya no foribó ze? Mato na bái. Hé? Ze moloi sábore bát ó diya no foré, thiañ ó diya no foré, barái diya no foré, barái lowa no foré. Ze moloi sábor waz fúnile ar zonor waz fúna no foré. Héilla uggúa bodda moloi sáb duniyait asé. Onorá íbare zodi aññí dahái di faillé, aijja lóti moloi sáb ar gúnore no dhaiyó, moloi sáb íbare dhaiba de. Aijja lóti uda? Mato na bái. Íba honnúa sáb bazar uggúa né? Mato na. Boli bazar uggúa? Nappurar uggúa? Mongnamar uggúa? Goralir uggúa? Mingisir uggúa, Tambazaror uggúa, honnúa? Bái o dost ar buzurg, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالموت واعظا. Rosule formadde, duniyar maze beggúnottú bare boro waz goróiya honnúa hoi faróni? Waz goróiya moloi sáb íbar nam óiye de mout. Moloi sáb íbar nam ki nam? Mato na bái. Ze? كفى بالموت واعظا. Arobi grammar hísabe waez lofz íba isme fail, bamana nasihat karne wala, waz karne wala. Rosule formadde, waz goronor etebare, nasihot goronor etebare beggúnottú bare bodda ziba wazi asé, اسی مولوی صاحب کا نام ہے مولوی موت۔ Moloi sáb íbar nam ki nam? Mató na ze? Bekkún to matá foribó ze. Ki nam? Há? Bái o dost ar buzurg, yáni ze maiyafua morotfua moribó de yián biccác goríbo, e maiyafua morotfua íbare nomaz foribálla, ruza raibálla, zakat dibálla, hój goríbálla, tufi dibálla, dari raibálla, miswak goríbálla, tosbí goríbálla, tahajjud foribálla, awabin foribálla, ecrak foribálla, duha foribálla, tin din no zaibálla, cilla haçibálla, goctó goríbálla, zena no goríbálla, suri no goríbálla, dhati no goríbálla, foriyar hók no háibálla, maiyafuaindóre cúamir naformani no goríbálla. Rosule formadde, ar zonottú waz gorá no foribó, íbare mote waz goríbo, mote waz goríbo. Waz hone goríbo? Mató na ze? A báiyo, báiyo, dost ar buzurg, duniya yiánor maze añára tái faijjum né, zaga foribó? Beci mata foribó ze. Há? Mesor maze ekká só, sar fiyala de de, fanir goloc de de. Mesor maze aijje. Buzón né, no buzón ra? Mesor maze fanir goloc aijje de íba. Zattú mone hoó te hái faribó, mone no hoó de íte no hái faribó. Thík né? No mato? No niki? Bái o dost ar buzurg, kintu moot hoó de íba en uggwá fiyala. كل نفس ذائقة الموت. Allah formadde, moot hoó de íba en uggwá fiyala, ze fiyala honikka no fi no faribá, beggúnottú fiya foribó, mootor fiyala fiya foribó. Mootor fiyala no fi faribó de honikka asé né? Mató na ze? Asé? Asé? کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کھیلے آ کتنے بگاڑے موت نے۔ Bái o dost ar buzurg, a moot, ze moote mattú ziyóre juda gorí felaiyé, ze moote bafottú fuare juda gorí felaiyé, ze moote ustadottú cagirdore juda gorí felaiyé, ze moote duniya yiánor maze honikkare cúri no de, eilla moot añí de onolla aibó né no aibó? Mató na ze? No aibó? Naki no aibó? Bái o dost ar buzurg, o bái, ke só ze? Añárar decór maze bou aníbolla, bou zibá sai íbare zedin sai edin liyaiyé né naki aníbar agottú ful tuli de? No mate ba. Ze? Bái o dost ar buzurg, ful tuli dibar age zerfuare honódin bou se ki gorí ham gorái no fare. Arek din bou se sal bátor deci sular uore diye, bát gotgodai uçér. Ettunor maze Bosór gura fua dhulilor maze hañdi uiththé. Beinna lottí Bose fuare dud no de. Taratari Bose fua loiyére, dud dito boiyére, nononore dhak mari hoódde, "Ó bóin, tor boóre tainné de añáre honódin tui ekkán modot no gorós, hame hozzói. Azi óile bóille bóin añár fuabá dud didde bazi re bazi, tor foót dóri." Ekkíni gorí sular zallan ekká théli de boicé na. Báttun fesal óile gom no óibo de. Hone hoódde? Namade. Ettún ammáin nonone hoódde, "Bábi, tor bát loi cómane thokule masaimbu. Tor bát loi añáre ki sain goré? Bát fesal óile boddaye marile tore maribo de. Bát zodi furi zagói, gail dile boddaye tore dibo de. Añár loi ki sain goré hoi, nononore sular zal théli dibolla lon no fa." Faiyé né? Mató na ze? Eilla zerfua ibáre Kutub Alomottú manúic hodún cúkkurbar din juar fore aiyóre hána faní hái zaibar cómot cúna thiya tuli di giyé goi. Ho thík? Mató na ze? Zedin cúna tuli diyé, yar tar foddin ze zerfualla cúna tuli diyé, zerfua ibá yá to calak óibo, yá to bekuf óibo. Zodi zerfua calak ó, cúkkurbar din cúna tuli diyé, conibar din biyane nonone bosóre zai hoódde, "Bábi, bábi, añáre ekkána keéngorí bát rañdé de, sala rañdé de. Ekkíni gorí more cíka asé na? Dhim keéngorí frai goré de, dhim keéngorí hábbul bana de, dhim keéngorí holat de de, more ekká dá asé na?" Hone hoódde? Mató na ze? Bose hoódde, "Asóijjo harbar, aijja honó bel fosím tuille ni? Tor boóre tainné de añáre 10 bosór ói giyé goi de, tore honódin ar sular zal théli dibolla dol no fai. Aijja kiyólla tui more uñzi uñzi aiyóre, nisi nisiyóre, bát randa cíkito sór, salo randa cíkito sór, mamela ki?" Nonone hoódde, "Bábi, hoi no faron na. Gelde ailla Kutub Alomottú manúic hodún ai. Hána faní hái zaibar cómot ze cúna thiya añálla tuli di de, hoi no faron né ki? Bábi, cúna tuli di de yián loi añí e hotá buzí faijjí de. Añí boóre tái no fari, ó ma, tuáñr górot za goríba." Misá na asá? Mató na bái? Ful tuli diya zerfua boóre tái fare né, náki za gorí? Mató na bái? Bái ó, bel uçé de Fiji óite bel gole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna zedún insán asé, bekkún duniya yiánot tái no faribó de, koborot za gorí de, yiánor babote añára bekkúnolla siñçí aiccé né? Ful tula óiye né? No falla. Óiye né? Hodin buragunolla óiye diri, dat tat tori giyói de, sóge no dekér de, sul dari fai giyói de, ítaralla moutor siñçí aiccé diri. Añáratte aijjó Alla dile dhuáñ dhoóñr. Aijjó añí Maldini sendal findí, aijjó añí gífini gonji gat di, aijjó añí córuwa longi findí de, añár hanor maze earfon, átor maze Baibu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone. Há? Añáre ne mout aitó? Allah billah, sára loi zaiyum de moutore. Moutor siñçí zen bura maincólla aiccé, hoiccá fuaindólla yó aiccé né? Aicce. No aiyé bolla? Aiccé. Aiccé né? Aiccé. يا صاحبي لا تغترر بتنعم، فالعمر ينفذ والنعيم يزول، وإذا حملت على القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. Allar buzurge formadde, ó bái, Allah toré diyé dé hayat loi, Allah toré diyé dé dhuañ loi, Allah toré diyé dé kemota loi, Allah toré diyé dé pawar loi, bol loi, cokti loi, foicá loi, rot bol loi, لا تغترر, duka no háis, duka no háis. Kiyá hoór né? فالعمر ينفذ والنعيم يزول. Allah toré ze hayat diyé, hayat yián táibo né, furai zaibou goi? Mató na ze, táibo né? Táibo? Hayat no táibo, no táibo, no táibo. Allah añáre ze kemota, pawar, foicá, doulot, bol, cokti diyé, iín táibo né náki no furai zaibou goi? Mató na ze. Allar buzurge hoódde, bonda, monot rakís, ki? Tui zettór mazé tor báiyoré, faraillare, decíttare, maaré, baforé hañdot loiyóre koborot nizai, zettór mazé meçit golai diyabi, فاعلم, zani lois, بأنك بعدها محمول. Tui zeilla aziya tor baforé, maaré meçit golai diyaccós, háilla binná toré yó sairзone hañdot loi meçit golai diyaibó, meçit golai diyaibó. Aibó né? No aibó? Hotón táibo zana asé né? Mató na bái. Asé? بگریزد نظر کن تا ببینی، زمانه همنشینان را چه کرده. Ó bái, koborstanor dhákottú yar funanot di fañt fañt longi matai, thap thap senthar furaiyóre, Mera Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok sai sai koborstanor dhákottú borai gorí añçi zor gorí di bái. Hé duniyar insán ól, báfi sais. Ze koborstanor dhákottú añçi zor, e koboror mazé beggún furan kobor né náki nuwa asé? Há? Beggún lamba lamba kobor né náki baiththá asé? E baiththá koborot dhoóñr manúic diyé dé náki gura fuain diyé dé? Há? Tóile buzá zadde koboror mazé gura gunottú zagói foré. Maiyafuaindottú no zagói foré, morotfuaindottú no zagói foré. Thík né bethík? Thík. Há? Thík. Bái o dustó ar buzurgó, añárar decót hon zagat no hoiyúm. Ek góror mazé e zomanat beci ekkán hái cúndor gorí gór baindé. Gór bañdíle bañdar duar, gul góror duar ziyán bañdar duar asé, yíanot gólibar cót uottú ekkán tatta matta mai kissú makkán kissú lekí no dówa, kolma tolma kissú lekí no dé né. Éilla uggúa dhoóñr ustadoré gór olaye hoódde, añár gór gánor uottú ekkán kissú lekí dó na ziya. Ek gora uzure lekí diyé dé honnúa hoór no dé. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Bout íba lekí diyé tók. Ze gór baindé dé bái asé, bái íbar uggúa hozon dhoóñr alem asé. Ozon uggúa ki asé? Dhoóñr moloi sáb asé, moloi sáb ozonor beraitó aiccé dé eçé. Gór golibar cómot deké dé bout ibá. Ozonottú fusár lodde, "Ó bái, tuáñr góror maze bout ibá hone laiggé diyé, hodá añárar muúntu zabe." Ettór maze moloi sábe hoódde ozonoré, "Ó bái, tuáñre ebbe nac goijjé." Há, keén nac goijjé dé? Boutor maze ki leikké dé hoói faro né? ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Allah! Allar mani ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် သတိထား။ Huciyar, huciyar, huciyar. Ó usol bildingot gunzodde manúic, huciyar. Ki? ستدفن عن قريب في التراب. سوف تدفنون، والسين لاستقبال القريب. Sinaye de beci olfo cómoi buzáibolla. Ó usol bildingot gunzodde manúic, huciyar, olfo thaimor bútore toré meçir tole golai diya zaibo. Thík né? Né? Meçir tole golai dibo de yián deri né náki hásé? Mató na bái? بآخر منزلت زیر زمین است، اگر بالای تخت خسروانی، گذارندت به زیر خاک تنها، عزیزانت و یاران تو جانی. تنت گردد گدای مار گیسدم، که پروردی به حفظ پاسبانی. Nicirwan badcár bildingot tákileyó, 100 tala, 200 tala uoror bildingot tákileyó, bildingor maze tassa táijuan tái faribó né, meçir tole zagói foribó. Mató na ze? Bái ó, ze gare lakso sabun di, dholi dholi óre sáta nota fán gorí, sent mari mari, ator bebohár gorí gorí, hefazot gorí, cúndor gorí solilam de gá. Háilla binna koborot gele lok fuge berai dóribo, berai dóribo. Óne? No falla. Ayo dustó, ze zagar maze añí morile eri aibo, zaga yíanor nam ki nam? Mató na ze? Ayo dustó ar buzurgó, añí mori gile goi añáre ze zagat eri aibo, zaga yíanor nam ki nam? Mout. Í waz buzódde né fúnodde? Ki nam? Hé? Kobor zibar maze añáre eri aibo, kobor ibáye añáre nitti sairgán hotá hoói hoói dhak marer. Hoón? Mató na ze? Allah, e sairgán hotá yad goille zibonot ar waz fúna no foribó. Ín yad goille dóile. Kobor añáre nitti hotá hoón hoói, hoón hotá hoói dhak marer. No mate? Ek nomborot dhak marer, أنا بيت الوحدة. Kobore dhak mare de, ó duniyar fíçor uore ec gorí gorí soló de bái, dhul thabala nas gan gorí gorí ore fuzzíain dolla buano de bái. Há, yaba hái hái ore one ec berot thiañ mari mari nazayez torika loi foicá hamot de bái. Zena goródde, dhahati goródde, kidnap goródde, báiyere báiye súri mari holai dódde bái. Monot rakís, tui duniyaittú mori baade toré ze koborot aníbo, e kobor ibáye hoódde añí ekelar gór. Kiyór gór? Kobor fúañijjar gór né ekelar gór? Mató na ze? Eriya, thík asé? Añár huzure hoiyé dé, ze bibiré añára bicí ador gorír, Ze bibire añí no hái hábar, no hábar? Allah, ken? لم تر للمتحابين مثل النكاح. Duniyar maze duwá maincé muhábbot goijjé de, ekzon loi arekzon loi muhábbot goijjé de, biyai biyai muhábbot. No buzó falla asé? Fuañijja fuañijja muhábbot, ustad cágirir muhábbot, classmate classmate eggúa muhábbot. Na, no niki? Ere bútore duniyar maze duwá maincé muhábbot goijjé de, ere bútore miya bibir muhábbotor dóil duniyar maze ar kissú asé né? Matá no de? Híba óiye de Rasidongor, Wafrangor, ar no Frangor. Añí óilam de Neimeritar Bendular. Híba loi añí loi poróttu faní dóna de aram óiyo. Híbare añí honódin sóke no dekí dó. Zedin híbare añí dui thikre cúna di añár górot aníyore neká kobul goillám hoiyí, górot gólibar fúañti fúañti, rumot dhúkibar fúañti fúañti íbaye añáre, "Assalamu alaikum." Lailla lele teme kurusobai, welcome to welcome. Very much. So much. Hone? Namato. Íba añáre age deikké né? Hé? Barai lodde, era lodde. سلام آل روشن زندگی کیا ہو رہی، اب تو آئے منتظر بھی دیر ہوتی کیوں رہی۔ Ó dulabái, morottú lóti age age háçelat boi táikki de. Allah bile pura cánti no lagto. Etón deri gora fore niki? Hara baf de. Namato. Hala ki ar age deikké ni ibare? No dekónor foreyó neká gorár fúañti fúañti miya bibir bútore Allah ekkán kuduruti touror uore ekkán muhábbot diyé né náki no de? Mato na de? Yar gunottu muhábbot nai de, ín age aiccíl. Yar gunottu muhábbot nai de, buzíl de, zoutuk loi biya goré de tolla. Aró maya. Aró decót táki de. E tuáñr motorsáikel totorsáikel diya hom. Lastottú bec de diriya. Nuwa nuwa motorsáikel neiliyóre, ezonor motorsáikel ekkán diyé né urottú. Fantilla ye motorsáikel yián anír urat no uijjé nuwa, no mato. Añárar decór maze ura ekkán no uijjé né, bandar uçánot. Fantilla ye aní motorsáikel hoçé golaiyé. Raittor 12ta baze zamaire bisán dito loi no giyé né oçé. Dadi edde naniye bisán diyóre, miya bibi dunizone dola gorí di, dadi edde nani kiyá aní giyé né. Maiyafuare salam talam di, maiyafuare baraile ba duizon no boiccé né falongot. Boi bade morot óiye de, tui ki át tane ra, ken asó, ken asó sai. Tó, zun bade aile, "Assalamu alaikum" de no. Hono salam diya no fore, ki añár kiyá nuwa aic tui? Hono hoó de, "Maiyafuare, tui añár kiyá nuwa aic? Tui udde no hor, añár kiyá nuwa tui?" Hoó, "Kiyá, enke hotá? Tui to añáre muhábbot goríyore buainno de no. Tui to muhábbot goijjó de motorsáikelore. Añár babe motorsáikel ziyán tui muhábbot goijjó de ziyán aní diyé, urat asé, zai añár buor loi goi. Tui zodi añáre muhábbot goittí bóli, motorsáikel no mati. Yá tui motorsáikel maiggó de, añár babe diyé motorsáikel za. Yián loi goi." Miya bibir muhábbot kiyá hábelaiyé? Motorsáikel Suzuki kiyá hábelaiyé diya? Age biya goríbar somoi motorsáikel dito né? Motorsáikel no, balur uddá no dito de. Nai tor balur uddá etora ni uggwá feti dito ya. Mane hoibar no, no, etora ni uggwá feti dito ya. Añí gura táite ebbar boirat giyí. Añí gura lenda muda ar iye salak. Gura hotá hoití falla. Boirat giyí de re, boirat te fuaindóre iín ekkán ekkán no de né, gora uggwá, dula uggwá, lula uggwá, leila no de né. Iín to boro ben, tari ore añí balur uggwá loi. Balur uggwá handol loi ajar gidi kelai kelai. Balur uggwá saite mormorar. Añí de ki diyé de sai, fari saite bekkún boijjal ker. Age balur diyé de boijjal keror balur. Eilla duwa balur diyé de boijjal keror. Rát iyan uaccíl. Etolla, e zomanar maiyafuainde cúamire ekka ekka ador goijjé né beci ador goijjé? Agor zomanar maiyafuainde cúami honó ken giyé de óile, Zetón cúami górot no aiyé, etón maiyafuaye bát háiye né hoó sai de? Mató na ze? Fuainde engori bolazuri goillé to maiyafuaye bát no há. Taba uggúa beinna horra bát dúa hái neeli giyé de. Burá manúic hoçé no hoçé giyé hon óibo. Bát faiyé né ki faiyé né hon óibo. Taba baiyók, tuáñra hái felo bát. Hoó né? Mató na ze? Agor maiyafuainde cúamire félai ki uddúa no há. Mató na ze? Yar gúne ga, yar gúne háiyere deccí uddúa dui feli. Zer bái hoódde, "Omá baballa no rabi." Zer bái kaka mati fare de, tore dua 4 bosóijja, 5 bosóijja zer bái. Zer hoódde, "Omá baballa no rabi." Kettó dita baballa, Sondu furar ba Sondu fura hoçé giyé hon óibo. Tui na aile háiyere, ebbe deccí uddúa fuar di felum za. Bát uddúa hái fela de félai. Kiyá? Muhábbot hoçé baraiyé ói? Mató na ze? Zoutukot farai giyé de tolla. Halake miya bibir muhábbot hoó de yián ekkán beci boro jinis né cóño jinis ó bái? Hélla muhábbotor bibi. No buzó Allah ze. Ze bibilla bóli añí dinore din no buzí, raitore rait no buzí, dine din bór dhein saf gorí, raite rait bór nait diti gorí, ze bibir hanor maze earring lotkai, golar maze baiya dhukai, sair olor maze sairgúa anti diyai, dui ator maze ettí geilla, ettí geilla, sairgán háru diyai. E adoror bibi, añí mori gile goi, koboror maze añár hóbor loito zaibo né, náki biya ar uggúa gorí felaibo? Mató na ze? Adoror bibi, zibálla tui morli, tui morile zamai loibo, tomar monot nai. Buzil goi e zagate miza duniyai. Añí mori gile goi añár bibi zamai ar uggúa loi felaibo de. Añár monot goríba né? Mató na ze? Kintu bóut hotá, ze fuare matát no loi duniya aibo, meçi no loi di fiáñra aibo. Ze fuare massán hábai añí keñça hái, ze fuare gussá hábai añí addi hái, ze fuar felai zodi furan hór añí findi, nitte añár fuare notun notun noi modelor hór findai eri cúndor sai, eilla adoror fut, añí mori gile goi, añár monot goríbo né náki sokka kelattún uçíbo? Mató na ze? Adoror fut, zibálla tui morli, tui morile sokka kela tomar monot nai. Tui morile bol kela tomar monot nai. Tui morile mobail siba tomar monot nai. Buzil goi e zagate miza duniyai. Buzái faijjí né no? Bái o dustó ar buzurgó, kobor ekelar gór né fuañijjar gór? Mettá gorí hoiyum de onorare. Kiyór gór? Dui nomboror maze kobore dhak mare, ana baitut turabi, añí meçir gór. Kobor bildingor gór né meçir gór? Mettá gorí hoiyum de. Tin nomboror maze ana baitul wahshati, kobore hoó de añí dhoror gór. Kiyór gór? Dhoror gór né cántir gór? Baba sai, cántir gór né dhoror gór? Fisú aibó hotá incállah. Sair nomboror maze formadde, ana baitud dudi, añí hábbisur gór. Kobor kiyór gór? Hábbisur gór, dhoror gór, meçir gór, ekelar gór. Thík na? E ekela góror maze zagói foribó né tái fariyum? Mató na ze? Zagói foribó de yiánor babote cóñço boro, juan bura, alem awam, dhaktor mastor balostor, montiri sáb, president sáb, MP sáb, chairman sáb, membar sáb, bái o alem sáb, háfez sáb, tuáñgor sáb, gorib sáb, uttoror, fugor, dóinor, fossimor, zedún kabba mere bungor bútore manúic asé, fottek zonolla koborot zagói foribó de yiánor siñçi, koborot zagói foribó de yiánor ful tula, beggúnolla óiye né náki no? Mató na ze? Óiye de óile, onoráre mui buzái dom, ful tuli diyé de zerfua zudi salak ó, maiyafuare ar zonottú fua fore né náki maiyafuaye uñzi uñzi bou zottú cíke? Mató na ze? Duniya yíanot tái no faijjum de, zaga foribó de yíanor. Zettót maze añára beggúnolla siñçí aigiyé goi. Añí edde onore mouloittú aiyére waz gorá foribó náki añárattú mouloire zai nisaga foribó? Ze? Mone ze? Uzur foroz kouwan, gusolor foroz kouwan, tayammumor foroz kouwan, janazar foroz kouwan, nomazor bútore bane ho foroz, bibire hontí ra fore, keéngorí mara fore, keéngorí ador gora fore, tobligot keéngorí za fore, jihadot keéngorí za fore, añárattú moloi olottú, moloi olor hañsé zai zaiyóre cíka foribó náki moloi ai ai goça façi hoilé yó no fúna foribó? Hona ze? Ful tuli diyé de zerfua yá hare niccé? Mató na ze? Ze? Ó Allah. Ful tuli diyé zerfua borot tái fare né, órot zaga fore? Mató na ze? Ful tuli diyé zerfua salak ai gorí borot tái de, órot zaibar age zettót maze no buzó, órot haskabar bekkín cíki felaiyé. Óre askore bekkín ki gorí felaiyé? Cíki felaiyé. Héilla maiyafua ibá hé dulabáiye loire kol mari hotá hoór. Dulabái, hotodin baraibá bái? E ki ful tuli diyé de aijja 4 mac ói giyé. Honó hóbor fattir ki nái? Maiyafuaye hoódde hóbor ká nái. Morotfuaye hoódde hóbor nái de no aiyó. Furussaf babe baba redi no de tolla tore tarik no de de. Buzái faijjí né no buzái? Añí hoódde tui mobailor data kúl. Bouwore hoódde. Data kúliyóre biribi kol mari duní zone hotá hoódde re saá. Ibá tor ruma, rumor maze saá duar baki táki giyé de. Saá yián tor batruma, saá eçe aijjó kirkiri di no fari de. Saá ibá tor ruma eçe saá lait lagai no fari de. Iín toiyar ói gile goi, redi ói gile goi. Babaye incállah tarik dibo, hañsáiye dua gor. Maiyafua zaibolla zugorer né náki borot táibolla sar? Mató na ze? Na ze? Óite óite de tuáñr din tarik fori giyé goi, maiyafuare nibálla boraitté aiccé né? Mató na ze? Gari ainné né? No mató. Azonor gari no ane? Ainné né? Bái o dustó ar buzurgó, ful tuli diyé de zerfuare nibálla zen ek din na ek din boraitté aiyé. Añí edde onore ful tula giyé goi. Añí edde onore nibálla yó ek din boraitté aibó né no aibó? Mató na ze? Aibó né boraitté? Há? Maiyafuare nibálla ze boraitté aiyé, ze gari ainné, ze uansat ainné, maiyafuare findáibolla uansat ainné diba, no buzó, asín rong, gom kan rong, no buzó, anni rong, lal rongor, oludda rongor uansat ainné de. Ó duniyar insan ókkol, alem o, fadel o, mastor o, daktor o. Añí zettót mori zaiyum boi, añí mori bade añáre nibálla ze uansat anibo, ibá dóla né lal? Há? Mató na. Hoilla? Añáre barái nibálla ze gari anibo, yián hosakka ola? Mató na ze hosakka? Azonor gari anibo né? Azonor gari no sino falla. Sabun, hafur, ator anibo né? Azonor gari anibo, dóla gari anibo, dóla uansat anibo. Ani bade maiyafuare gusól gorai, zettót maiya zaitó bua goraiyé, maiyafua ekka ekka monor bútore beci kúci né hom kúci? Beci kúci, kintu maiyafuaindóre añzaibar somoi hañde né? Mató na ze? Tuáñra hoódde bútore kúci óile hañde ká? Ze góror mazé maiyafua 18 bosór táikke, e gór yíanoré félai, maa baf félai, zargói de yíanor óiyali tuli maiyafua hañdedde aza, bútore kúci né perecan? Kúci. Mató na bái? Kúci. Kúci no na? Ayo, ke só báiya, baiththá gorí homodde onoráre maiyafuaré añsaibolla bua goráide re maiyafua ekka ekka hañde lazottú. Añzoni ainné di lazaiyóre lal uán sáth ainné diba findai. Zettót maze ainné di garir forom sirom maiyafuaré bua goráiyóre. Fisóttu garir giyar tuliyóre, fisór fal dal diyan tuli, maiyafuar garir maze feti borer. Nobuzó bolla de hosfor borer, hosfor boriyóre nal goitté esa deri no ne, esa deri no ne. Ettór maze maiyafuaye asti gorí dherebar dhára ódde, dherebar sáb bel golor goi de no ne. Zaga hoddúr dure buli hoór, sóore bore gele gom no óibo né, hala basta beci bála noó, moiror bad óile sek boiye bole zaigói na. Hone hoódde? Mató na ze? Dherebare hoódde, ó dulhen, cóuziya cibu, fuziya cibu. Dhora no foribo, sinta gora no foribo. Inara bekkín lain gorí aiccí, deri no óibo, mallim boijjé óile zaiyum boi. Hone naki no? Ó duniyar musolman ólle, húbu mesal endilla moribar hayate táite, moutor saman zodi zuguri felai de óile, buijjó né no óibo? Nomaz fori felai, ruza raki felai, zakat di felai, hoj gori felai, maa babore zeéngori mana fore mani felai, maiyafua cuamire zeéngori etaat gora fore gori felai, coriyot mutabek bekkín añí moutor baador saman zuguri felai de óile, zettót maze añí mori baade añáre gusól diyóre, dola uán sáth findai, zettót maze háittat bua goraibo. No bua goraibo? Garir maze bua goraibo, gari honnán? Mató na ze? Háittat bua goraiyóre ekkíni gorí maincóre daháibolla, uçánor nela deri gore né? Mató na ze? Deri gore de ettór maze murdaye ki hoó bole hoói faróni? Muttafak alaih hadis, Buhári Muslimor hadis. YouTube no, Facebook no, WhatsApp no, Google no, Opera Mini, Messenger, TikTok no. Sóiyi hadis, Rosule formadde, maiyafua murdare nelaiyóre koborot nite deri goríle, murdaye ki hoó bole hoói faróni? قالت قدموني، قدموني. Ó mor decibacíya ólle, more deri kiyólla goror, more ekka zoldi goró, hára barai do, rasta dure no né, zaga foribo, more hára koborot golai do. Hone hoóde? Mató na ze? Inire Rosule hoódde, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Buzí faijjó né? Salak manúic íba. Aiyó, báiyo, dustó ar buzurgó, ze maiyafuare ful tuli diba diyó, tar foddin, ke só báiya, maiyafuain odin bekuf mikká ze, bottaicca mikká. Añára Fannabor uccí maze, añára dhaim maze 33 zon accílam añára moktobot. Ede añára fañssúa morotfua ni, ar 26 zon, 28 zon bekkún maiyafuain. Añára muúda thana maittam de, añára ítarare fanna no óiye de. Añctho cérat giyé de yá, Kuran Córif sóba fari giyói. Fanna no óiye de. Endilla udum bottaicca mikká maiyafuain asé. Lesor gujja ekka dhoóñr diri. Na buzó? Héilla maiyafuainor ful tuli diba diyó de. Ful tuli di dinore yum lo moyum bu biccác no gore, ki no gore? No mato wa. Maiyafuaindottú odin kéla de saman asé, asé né? No mato wa. Ze honó maiyafuaindottú gór ma odin gura táite ki saman tá? Kéla age tí beni raiccíl yá laán nelaiyé wa. Andi bati lari. Bekkín bare samiso, deciyo, bazono, no buzó bálla de galayo, bekkín ne de. Maiyafuain loi de fonnattú aiyóre, angattala kélaito giyói. Angattala maiyafuainde kéla de, ede bát ki? Balu. Bát ki? Balu. Ratakura honnúa? Hosur dhaggua. Hosur dhaggua ratakura, balur bát. Buijjá buri gór banai, eçe keén gorér? Namatowa. Kélar. Kélar de eçe dadiye zai hoódde uçí. Héi, bedoimmani. Aijjó angattala kélar tágiyos goi de, tor bafe gelde ailla, kutuánottú manúic kudún aiccíl, unoré bát hábai zaibar cót, tolla cúna ettígel tuli dite hoói no farór? Ere kélar dóri, gór golai. Tottú ór zagói foribó, baranda salanda cíkai. Erfore natiye dadiré hoódde, dadi, hín cúnar tolla tuli di di bolla. Hín añálla no. Hé, ógoi maiyafua ekkin no goré. Matá na ze. Biccác no goré, ódode hoçé tágiyoi. Matá na ze. Aññí hoóide endilla hoó foribó, hoçé tágiyoi. Hoçé? Hoçé tágiyoi de? Angattala tágiyoi. Angattala kélar tágiyoi de zeribá ibáre dadiye hoiyé né? Biccác goijjé né? No goré de zeribá ibáre yó ódode boriyatte aibó né nibolla? No mato. Garí aiccé né? Uán sat ainné né? Añzoni ainné né? Ín golai di diba hoçé? Re? Angattala. Dadi edde naniye hoódde, yá keén goribi? Hé? Mana goijjílam tore, mala busi no kelais. Tore mana goijjílam de mala busi no kelaibolla. Yá keén goribi, boriyatte ai foóñsai, ai kiyá oi. Maiyafuare señsai aní de tuáñra gusólhanat golaiye, gusól golaibolla. Maiyafua hañder né no hañder? Ó dadi, añáre gusól gorai, hoçé nizodde. Keén hoçé nizodde, lati hábi de. Nizammar. Meramiyaré hoilé, "Ozom gor." Ki gor? Ozom gor. Bái o dustó buzurgó, maiyafuare gusól gasól goráiye de, tót añára bua goráiye. Maiyafua ekka ekka hañder né beci hañder? Hañder diya baf hoçé, boraittar fúañti, mami koksui, tu koksui, ce koksui, cona but, somuza, ín har. No buzó? Edún bafottú zerfar hañdani fúni kúci lage né náki ocánti lage? Boraittar muúntu beizzot ódde né baf? Bafe táli anom, suwari furai giyé, wallai ekkán suwari anom. Hé, ói tálla na, ator loi górot tai, añára de boiccí dunore hoódde, "Hé, tura bát hoódde né, buk hoódde?" Maiyafua engori hañdi na, cóndoro tikka cári kua, me lo gong. So, tu mo cábu kua. Hín ar beizzoti ódde na. Hañde gola sibi diyé na. Ki sibi diyé na? Gola sibi do. Eñ hoi maiyafuare baiththá gorí hoór dóna thaim furai giyé de tolla. Bái o dustó, maiyafuare bola zuri gusól goráiyore de tór maze. Hañde, hañdile hañdok buli ói, no buzólla de. Garir foron sitot bua goráiye ói. No buzólla de, foron sitot bua gorái, mal dal boitte sá deri no na. Etor maze dere dere hoódde. Añáre hoór de, ín ki? Ín gari? Ó, are, añáre hoór de, Allah dile. Dere wala dibo fol nei to. Keén hoó de? Thík né bethík? Há? Bái o dustó ar buzurgó, والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. Rosule formadde, bekuf maiyafuar dóil. Moutor siñçi aái bade zodi añí botgattala táki giyí de óile, botgattala sinó né? Angattala sinó né? Geram but kéla, hendel kéla, sokka kéla, Free Fire kéla, 1xBet thiañ mara, Champions League, Premier League, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr, kéla for bol kéla sa maze zodi añí táki giyí de óile, no buzó Allah de, botgattalattú hoçé no añí. Mató na ze, dadi aij hoitó geil né? Moloi sábe wazot hoiyé né? No? Hoi dadi añáre sokka kélattú tuli no fare, geram but kélattú tuli no fare. Faijjé né? Mató na ze, í moloi miyar ói óbezi kua. Guzorle guzorok goi no uçai, کتا بھونکتا رہے گا، کام چلتا رہے گا۔ Kuttaye guzuri faribó deri beça, hamor ga ham solibó. Moloi ólore di hotá fúni faribi ni uça, kélai lo, ar fabi ni suzuk. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Suzuk ar no fabi, gorí lo, hotte morot dura goi. Dure dekó de bái, Allah formar de añí tui beci hase dekír, thík ná bethík? Matá na de. Botgat talattu gondogol de bái, monot rakís, monot rakís, lum lum mome bane, lum lum mome bane, lum lum mome bane, Allar kosom no foraiyó. Zeilla botgat tala kéla de zer fore ó, ek din nibálla boiraite aibó. No buzólla de, añí edde one yó mouloir hotá biccác no gorí, Kuranor hotá biccác no gorí, hadisor hotá biccác no gorí, toblig ola engori nisi nisi hoiba de yó biccác no gorí de óile, añáre yó nibálla ek din boiraite aibó né no aibó? Mató na de? Gusól goráibo né? No mate wa. Azoni dibo né? One shirt findaibo né? One shirt findai garit tulibo né? Garit tulile bóle murdaye hoibo de. Iba ehón no bekuf, bekuf murdaye hoibo de. قالت يا ويلها أين تذهبون بها. Ó bazi ólle, tuáñra more garit tuli hoçé nizodde, hoçé nizodda, hoçé nizodde, ói guzoille yó tái faribó né, za foribó? Mató na ze, za foribó de, eçé zaga ziyán hoilam yían ekelar gór né naki fuañijjar gór? Yían meçir gór né naki bildingor gór? Dhoror gór né naki cántir gór? Abbissur gór né naki neemotor gór? Hé? Monot asé né? Keén hoó bái? Há, duduri hoó deri, hoóñtte moridde hoilé. Bái o dustó, aññí ora baiththá gorí hoi. Ahéri zamanar tamam duniyar insán, jinnat, beggúne Allare sini jahannamottú basi jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla. Ze uggúa añárar hañsé Allah zate pake nobi fathaiye, ki fathaiye? Mató na ze. Obe añár kessú ki? Nobi fathaiye. Añárar nobir nam ki nam? Bekkúne hoó. Há? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ana bái, Allaye, ekká só báiya, deri zar goi tolla. Allahu Akbar, inna lillahi, 11:30 bazi giyé. Añárar nobi asman, zomin, far, forbot, nala, nodi, jonnot, jahannam, duniya zedin asé, bekkín Allah banaiyé de, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hátire. One? No mate. Ze nobilla Allah duniya banaiyé, e nobi íba duniyait asé né naki zagói foijjé? Mato na ze. Ze nobi duniyaittú zagói foijjé, aññí onorare yían ekká baiththá gorí 10 minitor bútore buzái di. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, íbar naihaça dec óiye de, baiththá gorí hoilé onorare, naihaça dec óiye de Mokka. Naihaça dec hoçé de? Mokkar maze nobire Allah nobi banaiyóre 13 bosór tákkil. Ho bosór? 13 bosór baade nobi hijrot gorí Modina gil goi. Hoçé gil goi de? Modina zai nobi Modinar maze accíl 10 bosór. Ho bosór ze? 10 bosór baiththá gorí onorare aññí buzái di, ekká soó. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Modina zaiyóre foila bosór baade dusra bosór Romzanor maze zibá bodda lorai goijjé, íbare hoó de Bodoror lorai. Tesra bosór zibá beci bodda lorai goijjé, íbare hoó de Uhudor lorai. Souta bosór edde fañswa bosór zibá bodda lorai goijjé, íbare hoó de Hóndokor lorai. 6 bosóror maze zibá bodda lorai goijjé, íbare hoó de Sulhe Hudaibiya. 7 bosóror maze zibá bodda lorai goijjé, íbare hoó de Gozwaye Háibar. 8 bosóror maze zibá bodda lorai goijjé, íbare hoó de Fothe Mokka. 9 bosóror maze zibá bodda lorai goijjé, íbare hoó de Gozwaye Tobuk. Yá ho bosór ki óiye? Mato na bái. Añára baiththá gorí buzái diyum de. Ho bosór ki óiye? 9 bosór baade 10 bosóror maze nobiye hoj goijjé. Ki goijjé de? Ó bái, ki goijjé? Ibáre Hajjatul Weda hoó Arabir maze. Hajjatul Weda ka maana ruksoti hoj, ahéri hoj. Rosule yar baade ar hoj no gore, yar baade ar ki no gore de? Abar ekkán hotá mazottu onottú buzá foribó de, ikká soó. Ar Islami macor gona cúru óiye de Muhorrom mac loi. Ki mac loi ze? Ingrazi macor gona cúru ki loi? Januari loi. Ingrazi macor ahéri mac honnúa? Ó baade, inge no mato? Disembor. En no de? Arobi macor ahéri mac óiye de Zilhojja mac. Ki mac ze? Tóile onottú ehón hoór biya, buijjó no buzó, añí ehón ottú ima. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10 hijrir maze hoj goijjé de óile, hoj gore de bosóror las macot né náki cúru macot? Ó baade, enke no mato, ki macot? Las macot hoj goijjé de óile, e mac íba furar fúañti fúañti 10 bosór furai giyói né? Mato na ze. Yar baade Muhorromor san uille mottor ki hijri goille? 11 bosóror cúru. Ki bosóror cúru? 11 bosóror cúru. Óita lain fare, tók, tók, tók. Bái, ó dustó ar buzurgó, no lage. Ikká só bái. Muhorrom mac goille mottor ki bosór cúru óiye ze? Mato na bái. 11 bosóror Muhorrom macor maze Rosul gom asé. Rosul ki asé? Gom asé. Ek macor maze ho háfta? Mato na ze. Sair háfta. Muhorrom baade Sofor mac. Muhorrom baade ki mac? Sofor macor foila tin háfta Rosul gom asé. Sofor macor ahéri háftar maze Rosulor halot dinottú dine hóraf ór. Dinottú dine ki ór ze? Hóraf ór. Hóraf ór de thaim maze Rosulottú dinottú dine biyaram bari zargói. Bari zargói de thaim maze, in gótona beci lamba de, 2 gónta ówa foitto homot. Tó añí homot hoddúr zai fari sai ze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú ya bibi asé de nouwa. Howa ze? Howa bibi asé? Nouwa bibi ól beggúne Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore saito giyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ki giyé ze? Saito giyé de, ere Rosulottú biyaram beci de kiyóre. Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi ólor bútottu uggwá bibir nam Sofiya buli hoó asé. Ki nam? Sofiya. Sofiya. E Sofiya maiyafuaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore biyaram dekíyore asimir maze Allar dorbarot át tuliyore hoó de, "Ó Allah, añárar ahéri zomanar nobittú beci ocúk. Allah, añárar nobir zedún ocúk duk fadde asé, Allah, e ocúk ín beggín añí Sofiya maiyafuare di. Allah, tui añárar nobir biyaramore ekka gom gorí dese na, gom gorí dese na." Hattú mager de. Rosulor biyaram hone loibolla bole? E bibi Sofiyaye loiyore, no buzó, Rosulor biyaram gom óibolla hattú mager. Ei mager din bibi ókkole ar gune no fune? Funiyore Aisha hoó de, Aisha rodiyallahu anha, iba Rosulor beci adoror bibi hoó de, "E Sofiya, Rosulor biyaram loi Rosulottú bon no dóre. Ere maze maze uggwá tui át tuli dua goriba ki boli de, Rosulor biyaram tui dulobi de, naki suamir adoijja kolot dóri?" No buzó bolla? E hoi matto Rosule hoó de, "E Sofiya," enguri hoó de, Rosule Aishare hoó de, "E Aisha, huciyar. Sofiyaye ze hotá hoiye, ílla to tuáñra ar añctho zone hoi no faro. Wallahi innaha lasadiqa. Allar kosom gorí hoiddé, Sofiyaye hók hotá hoiyé dé. Yáni, añí ze biyaram loi duk farim, zodi Allaye Sofiyare dile, Sofiyaye loibo dé hoiyé dé. Ibá hal dile hoiyé dé, tuáñra de hoi no faro. Buzái faijjó né no óibo? Tóile bái, ó Sofiyaye Rosulor ki loibolla toiyar óiye? Ibá bibi né suami? Mato na ze. Bibiye har biyaram loibálla toiyar de? Yá bibi añára gune foicá loibálla toiyar de náki biyaram loibálla toiyar de? Zetón foicá di fare, etón beçar kuwala de. Asé biyaram zodi óiye dóile cúamittú, Sitamuttú bar gorí ainné dóile, no buzó fela de maiyafuaye ador goré né? Mató na de. Maiyafua motorot fañí lagé de, maiyafuainde hoódde, "Óbu, tuáñr futur baforé hailla ainné bálla, obosta keén?" No hoiccé na bazi, jañça furinor bari. Eto manúic mori zargói, beça añgúa kiyá no mori táki, ói no fari arame. Ehón hoódde añí ebar cómot faní mager diya. Jañça furinor bari di cúamire mari felaitó sódde bibi Sofiya rodiyallahu anha Rosulor ki loibálla toiyar óiye? Allah añárar bibi ólore yó cúami ólor dile jane hédmot gorí, cúamir etaat gorí, cúamir dukko cúkkor hóbor loibálla Allah añárar bibi ólore toufik ata formok. Baiththá gorí hoóde thaim furai giyé de talla. Bái o dustó buzurg, yián Rosulor bibi, yián beggúnore Rosul hoódde, "Ó mor bibi ól, أين أنا غدًا، أين أنا غدًا؟" Rawahul Bukhari. Ó mor bibi ól, añí aijja ailla hoçé zaiyum, añí aijja ailla hoçé zaiyum? Yián mani bibi aindóttu Rosul alaihissalame ejazot loi Aicáre zaito saádde yián bibi óle hoi faijje. Toi bibi ainde Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, onottú ziyót mone hoó yót zaigói faribá, añárar torfóttu ahál dile ejazot, ahál dile?" En hoi bibi ainde zettót ejazot diye, Rosul sallallahu alaihi wasallam aste gorí nizor bibi aindór ejazot loi Aicár rumor maze faldai giyé goi. Har rumot? Aicár rumot faldai baade Rosulor biyaram dinottú dine bari ói zargói, dinottú dine bari ói zargói. Rosul kene uñcor, kene biuñcor. Aicá rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosulor matá. Aicár ranor maze Rosulor matá di fori roiyé. Górot asé de muhromat ól, egana ól, ziín Aicár loi mati faribó. No buzó Allah de, éilla egana ókkole Rosulore matár uttú faní zafar. Faní zafaite zafaite Rosul atikka uñcor. Uñcor de etór maze bóle Rosule ki hoói faróni? إن للموت سكرات. Ó mout, tui enken dóro, tui enken dóro. E hoiyére Allar át tuli hoódde bóle, ó Allah, añí ze nobittú guná nái, Allah, ze nobi añí tor bicí adoijja. Ze nobittú guná nái, íba zodi mout loi engorí duk faidde óile, añár ahéri zomanar ummot óle keéngorí moutor sókti sóibo? Allah, añár anewala kiyamot bor tamam ummot ólor moutor zedún muckil asé, sókti asé, beggún Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore di, añí nobire di. Allah, tui añár ummotor moutor sókti gán asan gorí dise na? Alhamdulillah. Ze nobiye moutor sókti har gín loibálla toiyar óiye? Mato? Ze nobiye ummotor moutor sókti loibálla toiyar óiye. Aijja ei ummote nobire forai felaiyé, forai felaiyé. Fisé hoiyum incállah. Tó, aiyó. Rosul kene uñcó, kene biuñcó, uñcóttu, biuñcóttu uñcóile. Ó mout, tui enken dóro hoi. Allar dorbarot át tuli tuli kañde. Zedin no, dui tin thaim maze ek din, ke sobe ya, baiththá gorí felaiyum ebbe. Rosul sallallahu alaihi wasallamor kolijar tukura zi Fatema rodiyallahu anha bafore saito giyé, bafore ki giyé? Saito giyé de, bafe ziyóre dekí, engorí icára gorí dhai. Dhaire zirfo bafor hañsé giyé ar Zer fai hoódde, "Hásé ai, hásé ai, hásé ai." Ar Rosul, Rosulottú morotfua nai, bái nai, bóin nai, ma nai, baf nai. Duniyar maze asé de sairgúa zerfua. No ze, un morotfua óilo un, bóin óilo un, baf óilo un, ma óilo un. Kolizattú gura Fatemare Rosul hoódde, "Hásé ai, hásé ai, ebba hásé aniyóre." Bafe ziyé eçé hánor maze, Fatemar eçé hánor maze Rosule gal gola diyóre, honikka no fúne fán gorí ki hodún hoiyé, Fatema guzori hañdi uiththé. Beci hañder ar abar eçé hánor maze Rosule Fatemar hánor maze gal gola di ki hodún hoiyé, Fatema ekka gorí háñci uiththé. Yar fore Aisha rodiyallahu anha Fatemattú fusár lodde, "Ó Fatema, to bafe moribar agottú tore dhaiyóre hán fuccáni hotá hoilde de, tui foóila hán fuccáni hotá ki hoiyé de tui haindódde, more ekkána hoó sai." E hoirar Fatemaye hoódde, "Ó ma Aisha, ó ma, añár bafe añáre ki hoiyé de hoi faro ni?" Foóila eçé hánor nize hoódde, "Ó zi, ó mor kolizar tukura zi Fatema, ó zi, to bafore zeéngorí saábore sailo, ar ekkána gorí kisudin fore to bafore loi no fabi, to bafore loi no fabi." E hoirar hotá guzori hañdi de. Añí beci hañdir ar eçé hánor nize more hoódde, "Ó zi, ó mor kolizar tukura zi Fatema, beci no hañdis, beci no hañdis, beci no hañdis. Añár ahle aiyalor bútottu, añár egana gucír bútottu, tui Fatema, beggúnor age molloi jonnotot dol ói faribi, alhamdulillah. Beggúnor age molloi dol ói faribi." Hoiyé de. Yar fore zaite, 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 bicibbar óiye, ki bar óiye? Mone raikkó ze ki bar? Bicibbar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu biyaram beci ói giyé goi. Hozrot Belale mosjidor maze azan diye, azan di bade sáte Rosul nomaz foraito no aiyér. Ki foraito no aiyér? Mehrab háilla, jomaat ot óiyo Rosul no aiyér. Sáhaba ókkole hoódde, "Belal, Rosul kene ekka hóbor sa, Rosulore dhak mar." Hozrot Belale Rosulor rumot dhahe zaiyóre dhak maijje. Dhak mariyóre Rosul bihúc de, Belalor awaz no fúner. "الناس ينتظرونك يا رسول الله." Ya Rosulullah, sáhaba ókkole nomazor intezarot onolla boi roiye, one aiyó, aiyó. Hozrot Rosule bihúc din Belalor dhak no fúner. Faní zabaite zabaite hotom bade awaz uggúa buijjé, ki hoiyé de hoi no fare, awaz fúinne ki hoódde hoi no fare. Górolattú fusár lodde, mosjidottú dhak marer de íba hon? Ítara górola hoódde, "Ya Rosulullah, azanor otto óiye bóle, azan di félai bóle, jomaator otto óiye, onore nomaz foraito dhaker de." Ettór maze Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, añí de nomaz foraito zai no faijjum ba Allah, مروا أبا بكر ليصلي القوم." Rawahul Bukhari. Añár Abu Bokkorore mosjidor maze zai nomaz foraito hoó, nomaz foraito hoó. Abu Bokkorore ki foraito? Ere lamba gótona, iín no hoiyum, añí thaim begi ói. Abu Bokkor Siddik aiyóre mosjidor maze Allahu Akbar hoi mehrab maze niyot bainde. Ettór maze Rosul faní zabaite zabaite ikkini gori uñc óiye. Hozrot Ali edde Abbasor hañdor maze thek lagai, Rosul bad di di, bad di di, rumottú neeli, mehrabot aijjé ar Abu Bokkor Siddik fissá giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mehrabot boiyóre ummotore ahéri nomaz foraiyé, ahéri nomaz foraiyé. Boiyóre nomaz foraiyé, یہ ہے نبی کی آخری نماز۔ Boiyóre ahéri nomaz foraiyóre salam firai memborot boi, sáhaba ókkolore baiththá gorí waz goijjé. Ere dui tinor hotá hoi dile buzur to añí bekkí hone dui ekkán hoiyum de. Rosule boiyére ahéri waz goijjé de, ere ki hoiyé de, hoi faro ni? Ó mor ummot ókkol, as-sala, as-sala. Ó mor ummot ókkol, nomazore woktor uore ehtemam goriba, nomazore cúri no diba, nomaz foriba, nomaz foriba. Rosule ahéri waz goijjé de kiyór hotá hoiyé? Ze ahéri wazor maze Rosule nomazor hotá hoiyé, aijja e ummote dua gori torkari bese de yíanolla nomaz fori no fare. Sa duanot uri nomaz fori no farir, besa kinalla nomaz fori no farir, gumalla nomaz fori no farir. Háiruk, edin ki bar? Mato. Rosule baidda gori waz gori rumot gelle goi de ar no nele. Ar no nele, ebbe baidda gori bele donorare añí. Yar fore cukkubar, conibar, roibar. Buzó né no buzó? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ókkol beggúne saito zar. Ekkán ucce ókkole saito zar. Aisha rodiyallahu anha ar uggwá bái Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur fua. No buzó? Ibar nam Abdur Rahman ibne Abi Bakr. Ebbe last Rosul zedin duniyattú furai zaibo goi edin galor maze bole illa uggwá miswak loiyére, miswak gori gori Rosulor rumot goillói. Rosulor rumot goillói, ar Rosule miswak uzu dom dóri sair, iye mati no farer. Aishaye buzi faijje de Rosulottú miswak goitté mone hoó de no de buli hoi. Aishaye miswakore engori loi hoñriyore norom gori Rosulore miswak gorai diye, alhamdulillah. Ó nobir ummot ókkol, ze nobiye last miswak gori duniyattú giye goi, e nobi ki sunnote miswak. Aijja juwan ókkol, student ókkol, kolejen ókkol, teacher ókkol, toothpaste doli doli nomaz foro de bái, ye nobi ki sunnot nahi hai. Nobir sunnot óilde ki? Miswak. Miswak. Miswak maze faida asé né nuksan asé? Faida asé. Zemon ekká miswak goribo, last 70 gán faida asé, to last san. Ze bole miswak goribo, manúic iba bole moribar somoi ek kolima nosib óibo. Alhamdulillah. Ki nosib óibo? Allah añára miswak goribolla toufik ata goruk. Amin. Roibar bade sombar óiye, ki bar óiye? Sombar. Sombar. Sombare biyane fozorot, fozoror nomazor maze iya e hotá gom gori fúinno saiyo. Sombare biyane fozoror nomazor maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye ki forar? Iba imam, mosjid furaiya musolli ókkol asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ammá zan Aisha Siddiqar anor maze nerat. Ettór maze Asim bin Rosulottú ikkini gori gat gom lager ar Aishare hoó de, "Aisha, tor góror duaror maze fordar hor asé de, yián ekká tuli fela sai, loi fela sai." Aishaye fordar hor loi felaiye, fordar hor lonor fore ar Rosulottú añçibolla bol nai, tiyaibolla cokti nai. Amburi, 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 duarot aiyére, ummot ókkole nomaz foredde, nengori buli sai roiye. Nengori sai roiye. Abu Bakr Siddik, sáhaba keram ókkole, Rosul nomaz foraitó aiyér buli tari tara lori zaito sar. Ettór maze Rosule icára gorí hoó de mati no farer, ar Rosul matibolla bol nai. Rosule icára gorí hoó de, buijjó né no? Tuáñra zar zagatte táko, zar zagatte táko. Añí nomaz foraitó aiccí de no. Añí añár ummotore ahéri saito aiccí de, saito aiccí de. Ó nobir ummot ókkol, ze nobiye nizor zerba Fatemare no sai, zamai Ali Usmanore no sai, nizor nati Hasan Husenore no sai, ze nobiye last ummotore ahéri sai loiye, aijja ei ummote nobire fórai felaiye, fórai felaiye. Aijja e ummotor matár maze nobir sunnot nai, e ummotor zaimor maze nobir sunnot nai, e ummotor góror maze nobir sunnot nai. Asé? Matá na bazi, asé né? Nobire fora felaiyó de bái. Bái. تعصي الرسول وأنت تظهر حبه، وهذا لعمري في الفعال بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. Nobir muhábbot dawa goró de bái, kintu nobir muhábbotor dawa goró de bái, nobir sunnot asé né? Matá na de? Nai. Nobiye las hare sai loiye? Matá na de? Ummotore? Icáre sai bade Aicáre hoó de, "Ó Aicá, ó Aicá, tor fordar hór felai de." Fordar hór felai de, Rosul amburi amburi zai, hoó de Aicár anor maze neçi roiye. Salam Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ye nomazor sila mile dari Aicár rumot goillói. Goliyóre Rosulore hoó de, "Ya Rosulullah, onor tobiyot keén lager?" Rosule hoó de, "Ó Abu Bakar, ekkána cánti lar." Eggúa Abu Bakar Siddik hoó de, "Ya Rosulullah, Suk hoó de zaga yíanor maze awaliye Modina, Modinar baár saide añár uggúa bibi asé, añár bibi uore ekká saidde zai faijjóm né?" Rosule hoó de, "Ó Abu Bakar, zo, zo, deri no goijjó, deri no goijjó, hára zaiyó goi." Buzí faijjó né no óibo? E hoi Abu Bakar Siddike Rosulottú ki loi? Mató na ze, ejazot loi hare saito giyé, bibire saito giyé, yar fore bel uçér ekka ekka, bel uçí uor mikká aiyér, bel duniyar gán uçér, ar nobir bel golibar thaim aiyér goi. Edin ki bar? Mató na ze, bel aiyé de, edin kini gori bel bátorottu, wokte duha hoó, bátorottu 10ta 11ta ri, etón óiye, etón maze Rosulor halot abbar buçur gori hóraf ói giyói. Rosul ene uñcor kene, uñcor kene, biuñc ór. Biuñcottú uñc óile Rosule ki hoó, "إن للموت سكرات." Ó mout, tui ekkán dóro bóli dhak mare. Kene uñcor bene biuñc ór, etún ma moutor baigga goilla duarot. Rosulore aái salam gorí hoó de, "Ya Rosulallah, Allah añáre foran uribolla zetodin loti zimma diye, etodin loti duniyair maze añí honíkkare salam goijjí de nái. Aijja sobo fortom añí onore salam goijjí de. Onore salam diba de, hotán hoitó aiccí de. One zodi ejazot do, onor foran loitó aiccí de, onottú zaga foribo, zaga foribo." Ki bar? Abu Bakar Siddik Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Ó bái Molokul Mout, ó bái Azrail, ekká gorí bar kúle do, Jibril aiyók." Molokul Mout neeli giyói, Jibril aiccé. Jibrilore Rosule hoó de, "Ó bái Jibril, Molokul Mout aái zaito hoór, Allar ordar hoilla hone óibo?" Etún maze Jibril ottu ammukká ói giyé goi, mati no farer. Rosulore icára gorí hoó de, "Ya Rosulallah, Allar ordar onor babote hoilla hoi faro ni?" No buzó? Añáttu, añáttu ki gorá foribó? Zaga foribó hoiyé mottor. Jibril icára goijjé mottor, Rosule dunú sókor faní eri felaiyé. Eri diyóre Jibril ottu fusár lodde, "Ó bái Jibril, Allaye zaito hoilé zaiyum boi, osubida nai, kintu من لأمتي من بعدي." Duniyattú aái zonor fore añár ummotore hare gosái diyum? Añár ummotor halot ki óibo? Jibrile zai Allattú fusár loiye, Allah hoó de, "Ó Jibril, añár dustore no anito hoiyó, íbar ummotor zimma, íba duniyaittú aái zonor fore añí Allah húde goríyum." Alhamdulillah. Añárar nobiye ummotore hare gosái diye? Ze nobiye las ummotore Allare gosai diye, aijja e ummote kene nobire forai felaiyó. Aijja biya cádi gorí faijjó, nobir sunnot nai. Nizor bibi loi zindigi gorí faijjó, mane nobir sunnot nai. Besa kina goródde nobir sunnot nai. Gaar maze sul haçoitte théngor nok kaça, nobir sunnot nai. Ze nobiye ummotore Allare gosai diye, ze nobiye las thaim maze ummotore no fora, aijja ummot kene nobire forai felaiyó, forai felaiyó. Erfore Molokul Mout ai, Rosul sallam foran nibar cómot Rosule tinnúa dhak maijje. Hoó ze? اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى. Rofike Alar mani beci lamba ya. Bái ó, ó Allah, añí nobi Muhammadolla jonnotor maze zaga ziyán raikkó, ziyánor maze more foóñsai de buli hoi. Yá to Allah, oinno nobi ókkololla jonnotor maze zaga ziyán raikkó, ziyánor maze more foóñsai de buli hoi. Yá to, ó Allah, tor nekkar bonda bondi ókkololla jonnotor maze zaga ziyán raikkó, ziyánot añáre yó foóñsai de buli hoi, nobiye hoó dhak mari. Tinnúa dhak mari nobi duniyaittú lukai giyé goi, إنا لله وإنا إليه راجعون. Nobi lukai giyé goi, nobi aibo na? Mató na de. 12ta bazi zargoi, furai dili mobile. Ei ale waz ekkán ekkán furai no fari, hoite no fari ya. Hér, eddúr taim waz céc gorí ar bade beci lamba gótona asé. 12ta bazi zargoi, dua dua goitte goitte 12ta bazi zargoi, 10 minit laibo. Yar fore waz goille gom no fari, jamaat ola asé, oná murubbi ola asé, tahajjud tuli no faribo. Ei somot céc gorir, Allah toufik dile añí to abar hoiyum. Kúlasa yián, eddúra ki? Ze nobi Allah duniyai banaiyé, nobi asé né giyé goi? Nobi giyé de óile añára tái faijjum na? ختم الأنبياء هم رفت، کس باقی نمی‌ماند، بجز ذات مقدس قادر قیوم صمدانی، إنك ميت وإنهم ميتون. Allah formadde, ó nobi, onottúno mori zagói foribó, ítarattúno mori zagói foribó. أفإن مت فهم الخالدون. Allah formadde, ó nobi, one duniyaittú furai gile goi, tará tái faribó na? Faribó? Tohón iín zagói foribó. Ehotolla ful tuli diya zerfore sala goi dóile, óra haz karbar cíkibálla waz gorá no fore. Moutor baad, moutor fiyala fiya foribó de, moutor baador saman zuguri zaibálla. Salak manúic ói dóile, ar zonottú waz gorá no foribó, añáre waz hone goribó? Mató na ze? Tóile dhoóñr, dhoóñr wazi moloi sáb hon no? Ze? Aijja lóti moloi sáb moutore dhaiba de waz goríbolla, añáráre no dhaiyó. Allah añáráre moutor baador saman zuguri zaibálla, moutor cíndire yad gorí goríyore, moutor baador saman duniyaittú zuguri zaibálla, Allah añára bekkúnore toufik ata formouk. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.